Kalau kamu sering batuk lama, hati-hati, ini bisa jadi tanda TBC. Gejala pertamanya adalah batuk yang berlangsung lebih dari 2 minggu dan tidak sembuh meski sudah minum obat biasa. Lalu gejala kedua, kamu sering berkeringat di malam hari sampai pakaian basah tanpa sebab yang jelas. Dan gejala ketiga, berat badan turun drastis. Padahal kamu tidak sedang diet. Kalau kamu mengalami salah satu dari gejala ini, segera periksa ke puskesmas karena TBC bisa disembuhkan kalau dideteksi sejak awal.